Шумбра ульть, эрзя ломань! Арсян марсить, кода кортыть эрзянь кельденть, келя те келесь течи атянь-бабань, кудоютконь тевень, эрзянь кельсэ мезеяк а ёвтави, валтнэ а сатыть, те а виде, ялгай. Минек келесь сюпав, мазый, шожда. Кортатано эрзякс. Шумбра ульть, эрзя ломань. Мон Боляень Сыресь. Кодат тевенть? Кодат тевтне Эрзя масторсонть, кона течи явозь эрьва кодамо субъекттнэнь юткова? Кремлясо пряшнить весе вадрясто. Седе вадрясто а ков. Эсь прянок апак манче кортатано седе, кодат алкуксонь тевтне. Ламот экспертнэде кортыть келя сёксень шкава ушодови сяворемась Россиянь. Келят сыця телесь ули меельцекс Кремлянь азортнэнь туртов. Арсян тонеть эзь стувтово, кодат кенярдомат ульнесть рузонь масторсо Крыменть нельгемадо мейле. Верьга вайгельсэ «Крым наш! Крым наш!» пижнесть, келя курок мельганзо Донбасст месть зепезэнек прыть. Эзь лисе. Тень лангс апак вано, Россия виев масторокс неявсь ламонень. Кодат кенярдомат ульнесть, зярдо 22 те иестэнть Россиянь ушманвийтне совасть Казахстанов. Россия ондо седе виев марявсь. Кодат кенярдомат ульнесть, зярдо ковонь ютазь Московонь ушманвийтне теке парадсо пурнасть совамо Киев ошонтень. Одов эзь лисе. Кевейкее те ие моли тортинге. А карматано течи кортамо седе, мезе моли экономикасонть. Кортатано течи, кода полавтовсь Россиянь перька мастортнэнь Россиянть лангс ванмост. Суоми масторось ламо иень перть ульнесь ялга масторокс. Тев тов ломатне яксесть, оймсеме, важодеме, тонавтнеме, фестивальть, месть, весень проектт эрьва кодат. Косот неть весе тевтне? Арасть. Финляндия совась НАТО вейсэндявксонтень. Арась мелезэ улемс ялгас, ялгакс Московонь сетненень. Швеция, кона Гитлерэнь шкатнестэяк кадовкшнось нейтральнойкс, сеяк совась НАТО-с. Пелевеёнонь мастортнэ вейсэ арсить, кода пурнамс ушманвийть идемга эсь модатнень Московонь каявомадонть. Европань мастортнэ виевгавтыть эсь ушманвийтнень. Мерят те весе васоло? Варштак Казахстан лангс, тонавтызь офицертнэнь Ине Британиясо, аволь Россиясо. Стявты Сингапуронь партнертнэнь марто завод, теемга снаряд пушкатнень туртов. Кодамо калибрась неть снарядтнэнь содат? 195 миллиметрат. Стандартось НАТО-нь. Аволь Россиянь. Ялгай, мейсь? Секс. Сон а лови Россиянть ялгакс. Учи каявома сонзэ ёндо. Армения, кона свал эрясь Россия марто ялгаксчисэ, течи арси лисеме ОДКБ вейсэндявкстонть. Те организациясонть Армениянь пельде течи ломаньгак арась кодамояк. Армениясо пекстазь Россиянь пропагандань весе каналтнэ. Вейкеяк эзь кадово, вейкеяк. Истя Азербайджаноськак. Пекстызе рузонь кудонть, Россиянь кирдий организациятнень офистнэнь. Лезды Украинанень Московонть лангс апак вано. Узбекистан кемголмово иеть, кода ОДКБ марто а важоди. Саммит ютавты Европасо, Европа марто. Московонть лангс ваны коня алдо. Колмо иень перть прясто пильгс полавтовсь неть мастортнэнь Россиянь лангс вановксост. Течи Россия туртозост аволь лидер, аволь политикань та-кодамо центра, аволь гарант таго-мезень. Геополитикань сталмозо теке катка левксэнь. Сон пезнась тактикань тюремас Украинань велетнень кисэ. Куроксто Киевень режименть полавтомазо велявтовсь ламо иень перть ломань сывелень човорямос. Ансяк Мордовиясо нилесядт кодгеменде седе ламо чавозтнеде. Те ансяк сетне, конататнеде минь содатано. Те весе изни Россиянь геополитикань ресурсонть, капиталонзо. Великой Россиянь ушманвийтне кудонь-кудонь эрьва тарго Украина велетнесэ саить. Кудонь-кудонь таргонь перть. Масторсонть пижнить весе фронтонть туртов, тень пингстэ фронтось ашти таркасонзо. Россиянь Федерациянь прявтнэ колмоте ие теке шекшатат вачкоить прясост Украинань кеме тумонтень. Каня Кремлясо арсить, вана изнясынек Украинанть, мейле весе полавтови. Мезеяк а полавтови, а изнявияк. Тувталось аволь Украинасо. Проблематне а ёмить, модамасторось полавтовсь. Полавтови седе товгак. Тонь содат санкциятнеде, Китаень азорокс ловомадонть. Мезе вадрядонть? Превтеме Трампонть комплиментэнзэ? Африкасто инжетне? Теяк а берянь, зярдо кияк а сакшны. Те невти каладомань ушодовксонть. Миненек сави арсемс, кода эрямс седе тов Московтомо. Ули мелеть пульзямс Здуновонь икеле? Пульзяк. Ансяк, паряк, стявтано таго мезе минсь? Эрзянь. Минек улить превенек, кеденек, виенек. Вейке асатыксэнек. Минь а вейсэттяно. Арсек, эрзя, шкась аламо, теке, апак арсе тевть а ушодокшныть. Мон кеман, весе минек ули вадрясто, секс вастомазонок, ялгай, Эрзя масторсо.